Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду Европехь Ӏаш болу нохчашка. Иштта съёмка йоккхуш ву аса, суна санна кхечарна тӀехӀоттаделла хир ду, шортта тӀехӀоттаделла суна бовзучарна. Белоруссехь гӀуллакх хӀоттаделла хьо Белоруссехь воьдучу хенахь, Брест олуш йолу таможнехь хьийзош болу нохчий буй, царна уьш хьахо лууш йоккхуш съёмка ю хӀара. Со цара таханлерчу дийнахь чӀогӀа хьийзийна, тӀаккха со санна ас телефон тоьхча, суна шортта нах хаьа цара хьийзийна болу. Ас со муха хьийзийна, ас эр ду, диъ бер царний со, со хуьлуш таможне тӀеваханчу хенахь, сан кехат схьа а эцна, короче, делкъал тӀехь хиллалц со латта а вина, цхьа а хӀума хьовса а ца хьош. Делкъал тӀехь уже цхьа а запрещённый хӀума юй хьоьгахь, молха цхьа а хӀума аьлча, ас яц элира, соьгахь запрещённый хӀума йоцу дела. Цо до боксаш яккхара, машен боксаш яккхийтина, тоьхна, короче, кхузахь дуьнен тӀе девлла долу берашна Европехь кхузара молханаш бен ца мега вай. А кхин молханаш лелийча аллерги хуьлу, цундела лоьригара яздина кехат долуш, цхьа берийн йохар кхетташ молуш долу тус олуш дерг, Далипханний цхьа шишанаш чохь хуьлу Ӏайг болуш. И молханаш схьа а эцна, ахь запрещённый яц ца бара, яц баа аса хӀинца аьлла. Юха цу юккъехь еша а еш, цхьа составаш ю юккъехь ца мегаш аьлла, со хьийзийна цара, примерно, таханлерчу дийнахь хӀумма а доцу хӀуманна тӀехь хьийзийна цара со. Зависть яра церан хаза нехан санна чӀогӀа. Хьо нормально машенахь а хилча, кхечанхьа а хилча, иштта хьийзош бу цара нохчий цигахь. И нохчий ма хьийзабе ала дезаш дара шен дарж долчо, шен ницкъ болчо, хӀора сайташ тӀехь болчаьрга баа аса. Блогерш бу уьш, муьлш бу уьш, цаьрга а гӀуллакх меттах а даьккхина, беспредел нохчашна тӀехь ма лелае. Тем более Брест яц, кхечара лелийча Брест яц и хӀума лело нохчашна тӀехь, хӀунда аьлча и нохчий, и Брест хьаяьккхинарш нохчий бу. Дуккха синош дӀаделла цигахь нохчаша. ТӀаккха хьо дуьнено лара а лору, сий долуш къам дара нохчий. ТӀаккха белорусаш муьлш бара вай ца лара. ТӀаккха иштта и беспредел лелош полякаш хьалоцура вай. ЦӀа нохчашка хӀумма а ца олуш, шен гергара стагана тӀевоьдуш санна тӀевоьду хьо польский таможне. Хьо уважать во цо, хьо лала а лору, хьоьга хаза бист а хуьлу уьш. И то вай царна дина дика а дац, ша гӀо дацахь, вай къопаш Ӏаш бара уьш тӀом баьлчхьана, иза лагершкахь яа, мала, ша ерг условия хӀоттош. ТӀаккха полякаш хьабитуьйла вай. ТӀаккха цхьа пример яр йо вай. Францехь, например, марокканцаш, алжирцаш бу, шайн дедас тӀом бина, шайн дас тӀом бина кхузахь, олий, хьа а богӀий, гражданство а ло царна. Церан масийтта поколение чу баха, яа хӀума, тӀейогӀа мел йолу условия хӀоттош лелош бу французаш. Марокканцаш, алжирцашна гӀо дина бохуш тӀом болчу хенахь, и Второй мировой болчу хенахь. А Второй мировой тӀом бинчу хенахь гӀо дина долу вай, белорусаш, вай муха уважать до? Цара уважать дан а ца до, вай вахтахь ваха гӀерташ бу уьш, вай сий дайа гӀерташ бу уьш, дац? И цхьа даккхий гайнаш дина, и чохь кӀай кучамаш чохь бела а боьлуш, дац? Шу гӀо хӀумаш ю, шу сий вер, шу чудохка дезаш дара шуьгара, ахча хьадаккха дезаш дара шуьгара бохуш, хьан киснаш хьоьга, короче, цхьа пайда мел боцу хӀумаш дуьйцуш, уьш лелош хьоьца а, хьо ла ца лоруш, хьо вахтахь ваха гӀерташ, хьан сий дайа гӀерташ хӀумаш лелош бу белорусаш. ТӀаккха хӀинца хаьий шуна, например, 70-80 лет мел даьлла тӀом баьллачул тӀаьхьа, эццул шайн дика дича, церан тӀаьхье хьайогӀуш йолу поколение уьш цара вахтахь ваха хилча, кхидӀа царна тӀехӀотта мегар доций хаьий шуна? Белорусашна тӀехӀотта мегар доций, цара шайна тӀехӀоттахь, шайна тӀехӀоьттинчарна хӀун дийр ду? Ахь царна дика дахь, цара шайна дика динчарна хӀун дийр ду, муха лелор бу? ХӀинца гуш дуй шуна? ТӀаккха иштта дӀахаийта луур дара суна, хьо дуьненна эццул шайн синош вахьа а дехкина, шайна тӀе а хӀоьттина, и белорус паргӀат яьккхина, шайна дика дича, хӀинца цара мел нохчий вахтахь вахаш бу, дӀахаийта луур дара суна, хьо дуьненна мел сий дойуш бу цара. Яа-м ца луш, кхо бер дерг, диъ бер дерг, пхи бер дерг нохчийн семьяш яккхий хуьлу. Сеца а беш, хӀумма дацахь, хьоьгара хӀума даккха гӀерташ, хьан тӀоьрмигаш хьоьжуш, хьан киснаш хьоьжуш, хьан массо а маьӀӀе хьоьжуш, хьо хьийзош, шаьш церан ден латтош хезча берашна яа-м луш, хьо цхьаьна кабинете чу вуьгуш, вукху кабинете чу вуьгуш, хьан бераш делхош, хьан зуда елхош, шаьш хьо хьийзош хилча, хотя бы хьуна яа-м яла езий цара? Яа-м ца луш, Беспредел ю цара нехан санна тӀехь нохчашна тӀехь лелош. И беспредел ма лелае ала деза шен ницкъ болчара, шен дарж долчара, шен хьаькамаш ца хаьа суна бохуш, президентана церан ца хууш лелош хила там бу и беспредел. Со таханлерчу дийнахь Европе хьавогӀуш ву со, дага а деана, иштта дӀахаийта яккха еза аса съёмка аьлла, йоккхуш ву со. АллахӀ реза хуьлийла хӀокхунна дакъа мел лоцучунна, хӀокхунна хьажа а хьаьжна, хӀокхунна цхьа шен-шен мнение буха яздора ю аша комментарий, хӀокху съёмка хӀара иштта дӀаяхьийтина интернет чу яккха езачара, шен ницкъ кхачахь, шен чу яккхахьара аша, шен ницкъ кхоччо, АллахӀ реза хуьлийла сразу, дӀабаха ас. ХӀокхунна перевод ян йиш йолчун оьрсийн маттахь, гӀазкхийн маттахь перевод дина, хӀара массарна а дӀахазийта, дӀагайтча, дика дара аьлла хета суна. Цхьа орца хир вацара те, цхьа Делан къинхетам хилла, нохчий хьийза а ца беш, паргӀат буьтур бацара те аьлла, йоккха съёмка йора, тӀаккха и ши тӀетаӀо езахь, и лайк елахь, и бухахь хӀун ю суна ца хаьа, и тӀетаӀош кхечарна а дӀахазийта, дӀагайта. Иштта дакъа лацахьара аша хӀокхунна перевод ечара, дакъа лацахьара аша хӀокху съёмкана. Ас сайн хуучу кепара яьккхина, тӀаккха дийца мо тӀехь кхийш хӀорта хӀумаш дара цара, дукха нах хьийзийна, хӀума доцу хӀуманна тӀехь до, бензопила эцна цӀа воьдуш верг хьийзийна цара, хӀума йоцуш цӀа воьдуш верг, цхьа хӀума даккхаьчча хьийзийна цара, цхьа хӀума, цхьа берийн молханаш, йовхарийн молханаш, кхин молханаш хьаоьций, уьш кегош хьийзо цара. ТӀаккха хьалха цкъа маца шаьш кхо-виъ стаг лаьцнера бохуш, молханаш дохьуш ву. Ша волу нохчий ма вац молханаш кхоьхьуш. Цомгуш верг кхул цӀа воьдуш, шен кехат долуш, лоьрегара делла кехат долуш, язъе молха дерг а хьийзо цара. И массарна а хууш ду цара, уьш хьийзабой, уьш хӀунда хьийзош бу цара? Цара хӀун дина нохчаша, белорусашна? Шуна хӀун дина оха? Аша тхо оьцу хьо хьийзадан, оха шуна тхан цӀий ма ду эццехь Белоруссехь Ӏанийнарг, тхан нохчийн цӀий ма ду шу, тхан цӀий бахьанехь паргӀатдойла Ӏаш ма ду шу цигахь, свобода оха елла ма ю шуна, свобода. Ткъа хӀинца аша тхо эццул шуна тӀехь аша тхо вахьтаӀо, тхоьгара хӀун даьллера шуна, белорусаш баса? Хьан иштта царна дӀахазийта шен перевод ян йиш йолчо перевод еш, кху дакъа лацахьара хӀокху съёмкана, кхин шен яккхар говза волчо яккха а яккхий, кхин съёмка чу а кхоссуьйтуш, гӀуллакх меттахдаккхара, реза хила массарна. Оха тӀехь дӀадер ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.